الو السلام عليكم. هذا درتو غير باش نجاوب باش نشرح لا فونكسيون اشا، ماشي باش نجاوب على لي كيسيون. داكوغ. الوغ لا فونكسيون اي باش يبقى لو جل طون ميو ان لا فيديو كتكون في فيسبوك، يعني خفيف اكثر. الوغ بالنسبه لا فونكسيون اشا خاصني نعرف لو بروسيسوس اشا. لو بروسيسوس اشا كي باس بار ان انسومبل ديتاب. داكوغ. الوغ لا بروميير ايتاب اللي هي ايدونتيفيكاسيون دو بوزوان، la recherche, puis la recherche des fournisseurs, les quatre, la prospection du marché, puis la sélection de fournisseurs, la sélection de fournisseurs. Il y a un contrat qui lie le fournisseur au client. Alors le fournisseur doit livrer alors que le client doit payer. Alors la cinquième étape, les quatre, c'est le suivi et le contrôle. Alors, بالنسبة للكاستيون اللي كيتحطوا في هاد ليتاب، في هاد لو بروسيسوس اشا، سي سوا شيماتيزي سوا غولوفي لي زيتاب دو بروسي دو بروسيس. الوغ خاصني نكون عارف شاك ايتاب، خاصني نكون عارف شاك ايتاب شنو هما لي سين اللي كيكونوا فيها باش تسهل عليا انني نجبد كل ايتاب. باغ اكزومبل لا سيليكسيون دو فورنيسور، كتكون بارفوا سيليكسيوني لو فورنيسور، ولكن خاصني فاش نبغي نكتبها كوم ايتاب خاصني نكتب لا سيليكسيون دو فورنيسور. مثلا نلقى ان بوزوان اي ايدونتيفي، ما غاديش نكتب ان بوزوان اي ايدونتيفي، مي خاصني نكتب ايدونتيفيكاسيون دو بوزوان. داكوغ. الوغ هادو هما لي 5 ايتاب ديال لو بروسيسوس اشا. عندنا اون كيسيون كي سو بوز اللي هي quelle est l'utilité du contrôle qualité. D'accord. Alors l'utilité du contrôle qualité, et là le critère de la question a dit l'examen, elle a évité la non-conformité, elle a le produit qu'on adapté le besoin du client, éviter les coûts de retour, et même lié le produit d'y assurer la sécurité alimentaire. Hadi le cas il est qu'une entreprise dit les produits alimentaires, mettez-en elle كنعاود ناكد ان راه هاد لو كور، هاد لو كور ديال جيستيون كونطابل. داكور. ماشي ديال سيونس ايكو. اسيغي لا سيكوريتي اليمونتير الا كان دي زونتربريز لي كي اسيغي ولا يعني كيديرو دي برودوي اليمونتير، بحال لو كا ديال لارابيب. ماشي اس او، هذا جيستيون كونطابل. هذا ديال لي برودوي اللي كانت اونتربريز ديال لي برودوي اليمونتير كنكتب اسيغي لا سيكوريتي اليمونتير، وهاد لو كا غتشوفوه فروماديل. Avoir un produit fini adéquat aux besoins des clients. D'accord. Il y a la question de l'examen national qui est les 4. D'accord. Alors, les objectifs de la fonction achat. Les objectifs de la fonction achat, on dit le prix, la qualité, le délai, la flexibilité, la sécurité et la continuité. L'évolution de la fonction achat. شوف خاصكم تكونوا عارفين هاد القضيه هادي تحطات في لو كا ديال ايلدا، هو داك ديال وين وين، داك لو ديك لا ريلاسيون وين وين. كانوا سولوا على شنو يعني كيلي كيل سوغا لو لافونتاج يعني رياليزي ولا اوبتوني بار ايلدا، اي كيل سوغا لافونتاج اوبتوني بار لي زيلفور. دابا ايلدا دارت واحد لا ريلاسيون دورابل مع لي زيلفور، يعني هذوك الناس اللي هما الفورنيسور ديالها كتسيني معاهم ان كونطرا، يعني انا ما غاديش نبدل، كتكون انت هو الفورنيسور ديالي وانا غادي نكون هي كليونت ديالك، يعني بوندون اون لونغ دوري. شنو غتستافد انت كوم اونتربريز؟ انا كوم اونتربريز الا اختاريت ان فورنيسور جو في اسيوري لا ريغولاريتي دابروفيزيونمون، سيكوريزي لابروفيزيونمون، اوبتونير اون كاليتي ريغولير، يعني ديما لا كاليتي اللي كناخد ديما غتبقى هي ما غاديش تبدل. اها عندنا لي زيلفور، les éleveurs, c'est garantir, les éleveurs, ils vont garantir un chiffre d'affaires régulier. Le chiffre d'affaires est prédimen. Et dans les débouchés, nous garantir des débouchés. C'est correct. Alors, je passe à l'organisation de l'approvisionnement, l'achat et le stockage. Alors, les modes de production selon les contraintes commerciales. On a deux types. On a approvisionnement dans le cadre de la production à la commande. On a approvisionnement dans le cadre de la production pour le stock. Bénisbel approvisionnement dans le cadre de la production à la commande. L'entreprise qui est a une commande, elle qui dit la production. D'accord. Alors, c'est la commande qui déclenche la production. On a fait le texte, blé commande. On a l'entreprise qui dit كتسنى حتى كتجيها اون كوموند عاد كدير لا برودكسيون. وهاد لو كا توجور ديال ايلدا زالار هولدين غتلقاو لي كوموند سون بريباري.
Alors, خاصني نكون حافظ au moins deux avantages et deux limites. Faible coût de stockage, un produit personnalisé, une meilleure qualité. Hado huma les avantages ديالها. Les limites ديالها, un délai de livraison. Les délais de livraison sont longs, alors que le coût d'achat est élevé. Ndouz l'approvisionnement dans le cadre de la production pour le stock. Alors, هنايا l'entreprise ni que dire des prévisions des anticipations à l'historique qui est là ou à les prévisions ni que dire des prévisions que tu as ou après que dire une production alors produit puis stock ces produits finis dans des locaux de l'entreprise en se basant sur les historiques et sur les anticipations et tu as d'accord alors l'avantage de l'approvisionnement dans le cadre de la production pour le stock exemple d'elle ديال لو سيور باغ اكزومبل لو سيور غتلقاو بان يعني غتقراو لو بروسيسو دو برودكسيون غتلقاو لي برودوي سون ستوكي دون لي لوكو دو لونتربريز او لا في غونو ماروك غتلقاو لونتربريز كونستيتي ان ستوك دو 3 اور داكور الوغ لافونتاج ديالها سي اوبتونيغ لي زيكونومي ديشيل ان يعني لي برودوي سون باردون اس برودوي ديسپونيبل ايمدياتمون خاصني برودوي ديسپونيبل افيك اس برودوي ديسپونيبل ايمدياتمون ليميت coût de stockage élevé, un risque de mévente. Et regardez le produit métibèche. De bonne dose, le stock. Pardon, moi si j'ai pas la work. Alors, vis-à-vis de la gestion du stock. On a la gestion de stock. On a l'objectif de la gestion de stock. On a deux objectifs. Premièrement, objectif de sécurité. Ou deuxièmement, objectif financier. L'objectif de sécurité. D'accord? Objectif de sécurité qui voulait bien normalement, je dois stocker. Alors, détenir un stock. Pourquoi? Pour éviter les ruptures de stock, la détérioration de l'image de marque de l'entreprise et éviter l'insatisfaction du client et avoir une mauvaise réputation. Alors, je m'explique. هاد لوبجيكتيف هذا كيقول لك ان لونتربريز ضروري خاصها تستوكي بوركوا حيت الا ما كانش عندها لو ستوك غادي طيح في دي ريبتور و الا كانوا عندها دي ريبتور غتكون عندها اون موفيز ايماج دو مارك و الا ما كانت عندها اون موفيز ايماج دو مارك سا فو دير اون انساتيسفاكسيون دو كليون اي اون يعني توجور اون موفيز ريبوتاسيون داكور هذا هو لوبجيكتيف دو سيكوريتي يعني لونتربريز كيقول لك ان لونتربريز دوا اوبليغاتوارمون ستوكي خاص يكون عندها ستوك Alors, l'axe dialogue ou l'objectif financier qui vous dit que non, l'entreprise ne doit pas stocker. Pourquoi? Pour éviter les coûts de possession. Alors, le coût de possession. Le coût de possession, le loyer, la sécurité, le magasinage et l'assurance. Une fois l'entreprise qui tire un stock, il y a une chasse le loyer, la sécurité, le magasinage et l'assurance. D'accord? Alors, pour combiner entre les deux, il est d'être l'objectif le bohdo, c'est un problème. D'être l'objectif tienne et bohdo, c'est un problème. D'accord? Alors, je dois faire quoi? Je dois combiner entre les deux. Je mets même l'objectif de sécurité ou l'objectif financier. Qui fait que je mets même bien le juste à temps, GAT, juste à temps. Il y a une nouvelle technique de gestion de stock, d'accord? Par l'aval. Alors, l'objectif principal d'ILHA, et la réduction des délais, soit la commande, soit l'approvisionnement, soit la production. Et puis le zéro stock, c'est une technique qui consiste à minimiser le stock et ne commander que s'il est nécessaire. D'accord? C'est l'essentiel de l'essentiel, la fonction d'approvisionnement. Alors, on se dépêche les questions les plus posées. Les questions qui sont les plus posées. Parce que je dis les questions, je dis اول حاجه خاصني نعرفها لا كيسيون اللي كتحط لا بلوبار دو طون هي كيلي كيلي ولا ايدونتيفي ولا غولوفي لا سورس د ابروفيزيونمون يعني لونتربريز منين كتشري سوا كتشري او نيفو لوكال او لا او نيفو انترناسيونال الوغ لونتربريز سوا كتشري او نيفو ناسيونال يعني لوكال كنقلب انا منين كتشري وردوا البال في هاد القضيه ونعاود توجور فخو موديل كان فيها ان بياج قال لك ان لونتربريز اشيت دي زيلفور اغريجي ou elle s'approvisionne auprès des éleveurs agrégés ou qui n'est pas de source Montbéliard. La plupart qui savent un an,
هي لا سورس دابروفيزيونمون، الوغ كو لي زيلفور جايبين هذاك جايبين هذوك لي فاش يعني دوريجين مونبيليار داكوغ، ولكن لو لي راه يعني لو لي راه دوريجين ماروكان كلير. الوغ يعني يردوا البال مع لي بياج. الوغ كاينه سورس ناسيونال وكاينه اون سورس انترناسيونال اللي كتسمى اترونجير. دوزيامون كيفاش كنحسب، نعطيكم اكزومبل ديال غونو ماروك. قال لك بان غونو ماروك سا بروفيزيون او نيفو لوكال وقيله ب 70% داكور، ما عقلتش بالضبط ولكن نعطيكم غير اكزومبل 70% دو لترونجي اي 30% او نيفو لوكال داكور. بارفو كيعطيني غير 70% او نيفو اترونجي، انا خاصني نعرف شحال لو لوكال. لوكال هو غيكون هو 30% بيس كان لترونجي 70، الا الاخرى كانت 60 راه غتقول الاخرى 40% داكوغ. خاصني نعرف لا كومبليمونتاريتي ما بين لي دو بورسونتاج. لو تخوازيام كا هو الا عطاك بحال هكا ان طابلو، او لي يقدر ما يعطيكش طابلو، يقدر يعطيك غير ان تيكست اللي فيه مثلا او ماروك 150000 او لترونجي 180000 مثلا طن ولا ديرام ولا على حساب لونيتي داكوغ. الوغ شنو خاصني نعرف، خاصني نعرف كيفاش نحسب لابار. لابار كتحسب لي زاشا لوكال على لي زاشا على التوتال دي زاشا فوا 100، يعني كنشد لي زاشا لوكال وكنقسمها على التوتال دي زاشا وكنضرب في 100. مثلا غنشد 150000 وغنقسمها على 150000 بلس 180000 فوا 100 داكور، غتعطيني 45.45%. وخاصني كيفاش ندير لها لا ليكتور. الوغ لا ليكتور ديالها هي لونتربريز، مثلا خاصني نكتب شنو سميتها لونتربريز، مثلا رونو غنكتب زالار هولدين غنكتب شنو سميت لونتربريز. لونتربريز رياليز 45.45% دو سي زاشا او نيفو لوكال داكور، لو ريست غتبقى واقيلا غتبقى 55. الوغ 55 هي اللي غتبقى، خاصني نقول لونتربريز رياليز 55. ما عقلت ما عرفتش نحسب، المهم 55 كيلك دو سي زاشا او نيفو au niveau international. Ou khasni nkteb l'année d'accord, rkezo surtout yani en 2015 ولا en 2014 على حساب l'année. Alors rkezo على l'année. عندك تكتب au Maroc، au Maroc راه في l'économie، عندك تكتب l'entreprise. Faites attention لهاد القضيه حيت يعني de nombreux élèves qui diront هاد l'erreur. Alors بالنسبه للسؤال اللي ممكن يتحط عاوتاني اللي هو montrer l'utilité de la diversification des sources d'approvisionnement. علاش l'entreprise كتشري من عند plusieurs fournisseurs، l'entreprise كتشري من عند plusieurs fournisseurs pour mettre les fournisseurs en concurrence d'accord، كتحاول انها les fournisseurs ديرهم en concurrence. En cas de défaillance d'un fournisseur l'entreprise trouve une autre source d'approvisionnement. يعني الا واحد fournisseur طرا ليه un problème كتلقى un fournisseur واحد اخر. دابا هنايا شنو هو السؤال، السؤال هو علاش l'entreprise خاصها يكون عندها بزاف ديال لي fournisseurs ماشي واحد. اون فوا كيكونوا عندها بزاف ديال لي fournisseurs كيخلي ان لي فورنيسور كيكونوا اون كونكورونس، كل واحد كيحاول انه ينقص ليها لو بري، يعطيها لي ميور كونديسيون دو فونت داكور. وحاجه اخرى ان الا كان ان بروبليم عند ان فورنيسور كتلقى اون اوتر سورس دابروفيزيونمون داكور. حيدي هذاك وعادي. الوغ بالنسبه لو كا يعني العكسي اللي هو لو كا كونترير اللي هو الى لونتربريز، علاش لونتربريز غتشري من عند ان سول فورنيسور. وهي ديجا درتها في داك لو كا ديال الدان اللي هو فاش قلت لكم وين وين كتختار ان سول فورنيسور كتشري من عنده، ماشي الدان باردون فروماديل. Alors, c'est pour assurer la régularité de la qualité, d'accord. Il y a une demande en haut d'une qualité régulière, mais que tu bêtes. Mais si ma rangée de qualité, ma rangée de qualité n'a pas ça, à quel point j'arrive les fournisseurs. Non, je dois choisir un seul fournisseur. Pourquoi? Pour assurer la régularité de la qualité et assurer aussi la régularité de l'approvisionnement, d'accord. C'est correct. Alors la question là, il y a pourquoi l'entreprise fait recours, par exemple, il relevait la source d'approvisionnement ou qui voulait justifier le recours de l'entreprise à cette source d'approvisionnement. مثلا جاوبتي لوكال، دابا هذه هي يعني اللي خاصنا نرديها البال، حيت بارفوا مثلا جاوبت لوكال وغادي نقول علاش شريت من لوكال، نقدر نكون خاطئ داكوغ، ونمشيو ليا دو كيستيون. الوغ خاصني نرد البال مين لونتربريز غادي تشري. الا كانت لونتربريز في ريكور اوز اشا لوكال لوكو باردون، l'entreprise fait recours aux achats locaux, ça veut dire علاش غادي نشري من المغرب وما غاديش نشري من برا. C'est pour minimiser les frais de transport, c'est pour un contrôle le contrôle يعني le bénéficier d'un contrôle des fournisseurs locaux. L'entreprise كتولي كتكونتروليه les fournisseurs locaux. Alors il est كان برا c'est difficile de contrôler les fournisseurs. Minimiser les délais de livraison, كنقص les délais de livraison parce que يعني c'est proche.
Alors, troisièmement, l'entreprise fait recours aux achats étrangers. L'entreprise qui est l'étranger. Pourquoi? Et pour rechercher une meilleure qualité, ou là, la non-disponibilité du produit sur le marché local. Il est maquench le produit sur le marché local, d'accord? Alors, les questions les plus posées, et ni mazal ma rajach l'approvisionnement, au moins, d'accord? Au moins, le minimum, c'est qu'on a fait. Alors, à la prochaine vidéo. Merci.